Ngayahin beli. Penyusup, penyusup, penyusup. Kadén angkat api, jero mangku sampun api, niki sampun niki. Kadén titiang dadali sutramo, dah. Bungker jero mangku ijo, bungker jero mangku ijo. Dan dia mau kesian. Dia mau kesian, ini raos satu malah jebon. Kami dadali sutramo. Iya, kadén titiang dadali sutramo, medal. Mana kok? Kemudian dia talenan ngeluluk. Pelih, yang baru memantu sing dina. Bener apa iya memantu? Mantu kok dadi dadali sutramo. Mak? Yang dadi céléng. Kéwala dadi macam-macam. Tapi, tapi. Yang sesuai dengan campian kéné, kéwala jadi téh. Bapak nagih, jadi pemerintah sampun tagih, sampun nonton. Sing cara 5 bulan. Pemangku pelangganan nonton. Jadi, jani téh mumpung akéh, jani pemerintah tagih, sama istri. Napi, napi? Man, mirip ningali saé potong negara rengit. Iya, karena potongan tadi sapunika. Wah, ini. Wah. Ini sing, Mas. Kan boleh. Juga di kamu. Hanya di kamu. Ada penonton. Ini yang tetap nang bijak. Mana jauh ini? Dan wénten ngerahan saé. Hah? Ih, saé coba lihat. Jadi empat. Itu ngomong pintar. Jelas kan orang jegég, tiang ini tahu bodoh ini tadi itu. Tapi, tapi, kéweh, ningaliang. Kéweh, tuh. Ayo. Ayo. Kang Dedon, Kang Dedon. Ampun, lépon. Ampun, lépon. Ini caranya. Panggal mamargi. Ini. Panggelis kemudian. Man? Ampun, mamargi. Ini caranya. Geluluk kan, Kang Dedon. Yén wajah pacang sing diangkat nek kamu mangsa kok iya. Jalan. Ibu-ibu itu main ngedekan tiang dewa. Contoh itu. Iya, sampun macam-macam, Bu, kira lengek bunyi. Mangkin titiang nunas. Titiang sané nganggén selempang. Benar. Apa dana kuning? Oh, lebih bolong. Yo, macam-macam, Bu, kedék iki. Napi? Adi tentang ijo, nak? Beningan. Ini matane. Dia orang nyimato. Dia nggak jejak. Bastian tu jero mangku. Oh, tetep ke jero mangku. Jero mangku terpesona nyimak merenya tunggu. Jani nyén cang bangun nih. Baju langsing. Tunas ulung ki, Bos, ulung mriki, Bos. Pangpret engane sakit saja batis ini. Pas aduh, pendakinan bejujuk di sini. Loh, kayaknya jalan penyungut aku. Suksma saya. Eh? Aduh. Pamrek yang besebat sama rekan iki, ngaturang ayah, mai. Iya, Ratu. Pejalan di jumah Dewa Ratu, pelung pulang. Nggih. Kéné keneh, jangan. Napi kayuné? Bén nang kal ada ujan apa sing? Yén bén ada ujan, bén kena sing ada nonton. Pamrek bukan itu tetep liu kursinya. Ji. Penumpang sing ada. Iya. Jani bongné ngigel bisa apa sing maan pipis. Astungkara masih tongos to kéné to daminé di astungkara lelima. Dong déwa jani, dong déwa ratu belum apa dah membludak penonton. Iya. Nah, man lantasan perang dadi rengek tunggén. Iya. Tinggal kadang mati nak Kalistu Ayu langsing. Aduh, ketok-ketok kula nak tendang di tengah. Nyanan cang pesu mapal-pal bisa ojo kané kén penonton gitu. Ternyata Déwa Ratu suksma jero mangku. Ada. Sampunang mabakti jero mau niki. Aduh, jani kesempatan cang. Mumpung akéh penontoné. Akéh penonton, napi kayuné? Niki kan nawang cang bajang uyung lantaran yén gedé nih. Niki maksud. Penghinaan lebih kejam daripada pembunuhan. Tersinggung, Yuyun. Ya, gedé-gedé gitu. Keras gitu. Apa jani bahasané kal payu sira pangénten ini. Ternyata jodoh, jodoh di dunia udah. Aduh. Ada, Cil, nih, Cil. Ada yang berat itu. Pamrek sing kena pentingan kan mulai dunia jodoh gitu. Sira kalian pakai. Ada yang batu kapur kaso. Ampura, Gus, nggih riwayat hidup adipun kulitné. Ya, tuh, pentingan usah. Usah. Ya, nanti potong coba tinggi pasti putih. Nah, sekan-sekan nih. Ratu. Napi? Bapak, ah. Ateng. Bapak kuda ngatur ngayah di mana tepuk yang janda. Ini, ini, ini. Iya, tuh. Mriki, kelak, kelak, kelak. Mriki, Bos. Rai. Napi, napi? Sengkala. Sengkala napi? Orén bangun ngatur ngayah ternyata sing ngidang bangun. Bas gedé nang awak kon. Nah, sing masalah. Oyong itu nah. Yén dadi idih mbok kapah majembuh nah. Kéwala mbok jani ditu ngatur ngayah ngigel, terus harus terus gedé. Ada ya? Pangenah putih. Apa? Giginé. Né mangda sebab menyesuaikan pakaian. Betawang kulitnya putih, apa, betawang kulitnya selem, baju putih selalu. Padang. Loh. Pang berat ke kebus sajaan bumi ini. Awak gedé mau pakaian mau brongkos bumi kebus. Yén sing cang ngatur ngayah pipis cang sing lah. Nah. Tenang lah. Abrak yang kéné pada sikun. Napi? Ada cang Yanso yang punya. Bermula bagus-bagus kan ini sekat. Ampura ya dados uning sira wastané. Masaut jelema matakon. Oh. Sira dados. Kula nédang telingané. Hah? Ketut Nurdiana. Mi. Mriki jebos beli Ketut. Polisi punya. Rai. Tapi pelih jangan sasar. Bang berak ada jalan kalung. Ternyata kaung bakal cuma. Ah? Gedéan gunane. Oh, sing kéngkén, kone. Dunia, eh. Sing kéngkén gunane, Bli. Oyong, ah. Hai. Suwun-suwun, Mas. Rai, Rai. Kéngkén. Terus cang gelut, ah. Kon sipahne ngas. Ayo, ke mana, ya? Tapi kéné, Bli. Ganteng. Hah? Kenal, ya. Nu jani, yén ba jani adit lagi gigi ya. Dia mas wak ngortek karpet kan bon kahu. Tapi jujur lah. Yén dok jadi kantor, kita lah. Kita berkenal. Tahu ya, Mak, tahu. Cang Asal kanti cang wada to ciri-ciri cang demen. Kéwala jani tiang ngidih kén beli, kéto kén nyai. Napi, napi? Mapan nyai luung mamarekan kén cang. Nggih. Rin kurenan Beli Ketut ené pang nyak nyano apa dan mamadu ngajak cang. Ya, Ratu. Yé nyak mamadu ngajak cang, kita masih di hidup yang sangat sederhana, sing perlu hidup kemewahan jelas. Iya, Ratu. Ada-ada umur biasa, biasa. Secara ulah ketekang-ketekong aja. Bilang jemak makliut. Menawi penyingakan Palungguh Ratu, menawi sampun kurang. Maksudnya kayak gini? Iya, Ratu. Nyak mamadu ngajak cang. Cingak! Cecek! Ini apa nyingakné? Cecek! Cingak, Ibu. Terus? Cantik. Man? Yén kadi patut demen sareng Ratu ten édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang gendeng duduk cengceng. Apa artinya dong? Ngutang gendeng duduk cengceng. Eh, di desa gede, kok. Kurang di kota pertama. Macam-macam kayak ini barang kita ini caranya. Juga ada orang ragane kita masih kembali ke orang. Banyak nyuanjang. Ais. Mau gending. Patut bekena bang tiang. Pasti magending. Pasti magending jawabannya. Bekena bang tiang. Apa? Dalam hati. Apa gending, ah? Pokoknya juang tiang. Tahu? Jadi gending. Di dalam hati. Iya. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Mulai tebal sabut. Ini macam-macam lagi. Kalau oke, kita kan tidak perlu ya. Ya. Atur. Tiang nak nurutin ya. Yén tiang nak nurutin amah jadi. Ya. Oke, oke, masuk. Padahal bayuné di telun batu. Karena ada kurenané malu-malu kucing. Eh, masuk. Ulah-ulah aja. Sama bilang aku dia. Maksudnya? Eh, Bu, simpang aja, Bu. Enggak apa benar. Soalnya don ngayah ini aja yang bareng simpang dan tangan aja, Bu. Artinya, pang uning situasi puri mandan do. Ya ngambil ke patut pang ngurusin. Oh? Iya. Ampun tadi kurin Bu, eh, Bu, yang alamat apa kemarin? Oh, cang di jauh. Lebang di tanah. Ken. Wih, oh. Oh. Ini panak dia. Wah, dibikin saja. Jadi gini, Bina. Papan kita jadi panak beliné. Jualan di gendang saya beli. Kan mungkin kita jadi. Aduh, Rijang ya, anak itu nggak bisa. Tiang demen ngayahin beli. Penyusuk, penyusuk, nampingin beli bilang wai. Ngayahin beli kidung tresna rikala lakar sira. Angsang kan padahal bekarbet kan murah. Hah? Yo, misi kita aja. Tapi, tapi. Benar, dah sampai pesan-pesan aja ini. Ada aja, ada sosok bagus kan, Raga. Ini bulan bagus. Nah, ya, tujuh apa nih? Anak, coba dewa. Sebenarnya bedik sing ada pernah jangan jawab di Ketut tuh. Ya ada sai-sai muda-muda nih. Wow, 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 wow. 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 Ini mara iya. Oh, tapi rai mai rai. Tapi gelang ada 10 kilo, Pak. Gelang 10 kilo, kalung 5 kilo. Oh, ulah anggon. Ulah napi? Juang anggon. Aduh, diajak mana nih? Ada Pak Istri, kalau masih malam. Jangan mungkin ya, ranang-ranang ini. Nanti ada ngerayu kode cang sorry lah. Sepan bos. Sepan bos. Yang pada hati. Tiang maganti. ngalih pengganti. Rayu cang bosné baang cang gending timpalné di tengah muncul sambil ngomong. Tapi emang. Adi luang céléng itu magending. Iki sagede. Pasakti yo. Bukan pikiran. Ampun, ampun, ampun. Ampun, tiang amah. Santai, mau bawa vaksin. Eh, sing serius nih, Mas, asli apa semprot? Sing kan vaksin bocor, jangan rayu, sing kan asli apa semprot? Asli. Hah? Eh, sudah no. Aku cek gede-gede gini, gini. Oh, sing. Kita beli lah. Tukar, tukar lah. Eh, maksudnya dia foto kan apa sih latang main bangunan dia punya polis berapa nih? Ya, apa bisa? Apa nih? Iya, udah, iya, udah. Ya, jadi sekarang ini kan mau jawab nih. Kayak jelas ya. Kayak bos. Ini paling bagus-bagus. Apa namanya? Ini, ini waktu. Oh. Eh, dia bangun ini. Eh, main, main, Bos. Main, pada saja sekali. Main, eh. Nah, gimana nih? Eh, ada nak alit brengsek, ada alit. Orang ngatakan pang mesra aja karena kamu punya jepot, benar. Sekarang ada kedua kali boleh. Artinya berkah saja nih. Eh, pikul. Ya, sekarang apa datang aja? Adi cara nyanyah kulit. Tukang dapur. Jadi gini jalan. Dah, les penangguhan jangan rayu, bener sugih itu. Oleh ngedak belut, bener singa. Panggos ngawang cinta ditolak dukun bergerak. Cang sing sombong, minyak so jangan bermayang, ya sing budal raga dorin cang. Jadi kene carane. Tapi nah, iya, sing ini kan semua, Pak. Pas saya pocol, cang main ngatur ngayah janji. Kemudian? Cang nanti ini, ya, tunggu, Dewa Ratu, jika ini, Listu Ayu. Jadi, kan ngatur ngayah dari pergaulan. Eh, main, betul, bangun.